kugira ngo tuganire tubereke n'ibyashoboka ngo akanya ko kubaza ibibazo byoba bijanye n'ubutumwa igihugu cadushinze. Nyakubahwa Mushikiranganji, turanezerewe cyane kubona bicaye ngaha baza gusubira mu miryango yabo hari ico batahanye kijanye n'ikivi turiko uyu Mugiseveri umaze ko imyaka 4 umugwi igihugu cashinze kurondera ukuri kudufasha kubaka inkingi zo kumwanisha abarundi. Nyakubahwa Mushikiranganji, kubashoboye gushika ngaha muri kino kibanza no shikiriza ijambo rimwe n'uwoba asamaye yo kwigora agatahana muhira, n'uwoba asamaye yo kwigora agatahana muhira. Iryo jambo ni iri, kandi ni igisabo nsabe abavyeyi bari ngaha, abapfasoni, abashingantahe, abagabo, urwaruka ejo ruzokubaka, ndabasabe kuva uyu munsi nimwamara kubona amasanamu tubereka ntimuzosubire gutinya ukuri. Mu gifaransa, dès aujourd'hui, n'ayez plus peur de la vérité. N'ayez plus peur de la vérité. Ntimuzosubire gutinya ukuri, ahubwo ijambo ndabatekerera uno munsi ni iryo kubasaba gutinya ububeshi no gutinya kubiryarya. Ayez peur du mensonge, ayez peur de l'hypocrisie. Ayez peur du mensonge, ayez peur de l'hypocrisie. N'ayez plus peur de la vérité. Ukuri niko kuzokiza Uburundi, niko kuzokiza imiryango yacu, niko kuzofasha abana mwibaruka uyu munsi n'ejo bazobaho neza gusumba uko ababyeyi bacu babayeho. Iryo jambo naho nohagarara ngaha mbere yuko nza kwerekana ibyo twabateguriye rirakwiye, ariko kubera twishuranye n'ubutungane tubihereye ku Mushikiranganji abarongoye, reka mvuge utujambo nka 3-4 ku butungane. Ubutungane ni urwego ruhambaye cyane mu buzima bw'igihugu. Iyo urwo rwego rukoze nabi cyangwa rugakoreshwa nabi, amahoro arahungabana, mbere n'amaraso agashobora guseseka. Iyo naho urwo rwego rukoze neza cyangwa rukoreshejwe neza, amahoro aratsimbatara mu gihugu, ababyeyi barabyara bagaheka, amaganya mu bantu no mu miryango aragabanuka. Aya majambo ndabisha ku bavyeyi arahambaye. Ubutungane mu gihugu burashigikira iterambere, bugakwega abagwiza tunga, akazi kakagwira mu gihugu. Iyo ubutungane budakoze igikorwa cabwo nk'uko bitegerezwa, haraba ukudahana mu gihugu, ikibi kigasasigwa indava, inkozi z'ikibi zikidegembya, agateka kazira muntu kagatotezwa, kagahungabana. Ubutungane bwiza, Nyakubahwa Mushikiranganji, ni umuvyeyi wa bose, atagira nkunzi canke akamwana wa mama. Ingingo zifatwa hisunzwe amategeko, hatisunzwe ubwoko, intara canke ibindi. Uno munsi rero twicaranye
abarundi benshi baguma bibaza igituma igihugu cacu kidatera imbere n'igituma Uburundi bwama mw'izinguzingu ry'ubwicanyi. Izinguzingu ry'ubwicanyi mu Gifaransa ni cycle de violence. Cycle de violence. Mu nyishu harimo ingene ubutungane bwigenjeje mu gihe igihugu cinjiye mu mpari za politike canke mu ngorane z'amahoro iyo yahungabanye. Muri kahise k'Uburundi, kubera muhaye kano kanya k'iri jambo, hari ibimenyetso vyinshi umugwi severe uja kubereka mu masanamu yerekana ivyagoranye. Ubwicanyi bwabaye mu gihugu be n'imanza za ngondagonde zabaye vyerekana ko hari aberanda benshi bazize ubusa. Henshi abakoze ibibi nibo biswe abera, abahizi canke intore. Nyakubahwa mushikiranganji, muri iri jambo ry'intangamarara mvuge nti mu nyandiko mu Severe umaze kuronka ziriko imikono y'abacamanza bakuru bari bafise amabanga ku ngoma y'Uburundi na Repubulika, zagiye zirakurikirana, biragaragara ko ubutungane butamye bwigenza neza. Kwa kuri navuga nuko ukuri gukiza, ukuri kubohora imiryango, ukuri kubohora igihugu, ukuri gufasha abana bacu ejo kubaho neza gusumba uko abavyeyi bacu babayeho. Nyakubahwa mushikiranganji, ibindi nobivuga mpagurutse nkaja kubereka amasanamu yaho tugejeje ikivi. Ayo masanamu tubereka arimo amasanamu y'ibinogo vyatawemwo abarundi mu gihugu cose aho tumaze kubitora, n'amasanamu ateye ubwoba abakiri bato baze kuyifata. Amasanamu tubereka harimo amasanamu y'abapfakazi batubwiye ivyabashikiye, bakabura abagabo, bakabura itongo, bakabura inzu, bakabura abana. Amasanamu tubereka arimo impapuro zirimo imikono archive z'abategetsi batandukanye mu gihugu. Mugabo uyu munsi kubera twari tuzi turiko mu butungane, twashiriye kuzana impapuro nkeya ziriko imikono y'abategetsi bari mu vyerekeye ivy'ubutungane. Reka ngeze ngaho nifuza ko Uburundi bwacu bukira, twese duterereye tugire Kristo.